Parlamentu Nasionál, deputadu sira no kareta roda haat. Jadi ida-ne'e mak hanesan esai badak ne'ebé maka ha'u elabora atu reflete kona-ba subtemátiku ne'ebé maka fó mai ha'u kona-ba analiza akadémiku no mós kona-ba polítika Parlamentu Nasionál ninian atu sosa pradu. Ha'u hanoin katak kolega sira, akademista sira hotu, intelektuál sira, dala barak liu, ou tuir ha'u-nia análize, tema ida ne'ebé maka fó mai ha'u ne'e mosu husi kontestu ida, husi fenómenu ida ne'ebé maka dala ruma ita-nia debate sira, ita mout de'it iha lójika ida entre sim ou não, bele ka labele, di'ak ka aat. Entaun ita dala ruma mout de'it iha lójika ida-ne'e hodi halo diskusaun ida katak Parlamentu Nasionál bele sosa kareta Prado ka lae. Labele tanba saida, bele tanba saida. Entaun iha pergunta kona-ba tema sira-ne'e, ba subtemátiku ida-ne'e, ita tenke hamosu reflesaun. Ita iha ne'ebé? Se ita dehan bele, tanba saida? No se ita dehan labele, ita atu halo saida? Entaun ha'u-nia aprezentasaun ida-ne'e lakohi atu lori kolega sira, partisipante sira, ita hotu atu mout de'it iha lójika ida kona-ba bele ka lae sosa kareta Prado. Bele ka labele. Se ita deside dehan labele, mós ita sira agora daudaun tuir iha ne'e, ita-nia podér iha ne'ebé? Se ita dehan katak labele sosa kareta Prado, ita rejeita, saida mak ita halo? Ida-ne'e tenke sai pergunta fundamentál ida atu ita aproxima isu saida de'it. Tanba saida mak ha'u hatete hanesan ne'e kona-ba tema ida-ne'e? Tanba ita-nia pozisaun fora husi desizaun polítika. Ita la iha podér atu foti desizaun polítika. Ita hanesan sosiedade sivíl, hanesan akadémiku, ita fora husi prosesu atu foti desizaun. Maibé ita bele influensia desizaun polítika. Atu influensia dalan oioin. Oke, ita hein tinan lima, tinan lima, ou influensia liuhusi dalan seluk. Tanba ida-ne'e mak antes ita bá foti konkluzaun ida katak bele no mós labele, ita presiza iha jornada akadémiku ida, halo análize ida kona-ba tanba sá mak ita rejeita polítika Parlamentu Nasionál ne'ebé sosa kareta Prado iha kontestu ohin loron. Nune'e, ita hatene katak polítika sosa kareta Prado ne'e kada lejizlativa. Oh, nune'e mós dala ruma kada tinan-tinan, kada tinan-tinan ita diskute ida-ne'e. Isu ida-ne'e sempre, kada lejizlativa sempre iha diskusaun kona-ba isu ida ne'ebé maka trend, isu ida ne'ebé mak dominante kona-ba sosa kareta husi Parlamentu Nasionál. Maibé kolega sira, tanba saida mak Parlamentu Nasionál mak sai problema ba ita? Governu sira mós sosa kareta. Ministériu sira, sira sosa kareta ba, aprova osan ba sosa kareta ba ministru sira para bele sai, diretór, vise-ministru, sekretáriu Estadu, sosa. Iha nia governu iha ministériu sira iha orsamentu ketak liu kada ministériu atu nune'e bele sosa kareta sira. Parlamentu Nasionál mós nu'udar segundu órgaun soberania, iha orsamentu ketak para sira bele aloka hodi sosa kareta. I la'ós de'it ida-ne'e, ita mós loroloron kuandu ita bá merkadu, ita bá fatin ruma, ita haree ema fa'an kareta, sosa kareta. Entaun tanba sá mak ida-ne'e la sai problema ba ita? Tanba saida mak Parlamentu Nasionál mak sai hanesan alvu ba ita-nia krítika? Ida-ne'e mak ita tenke hahú ida-ne'e mak ita tenke hamosu, atu ita bele ke'e, tanba saida mak tinan-tinan ka kada lejizlativa Parlamentu Nasionál mak ita tenke kritika. No, bainhira ita haree iha asaun sira, ita nunka mais halo asaun hasoru ministériu sira. Ou iha, maibé ida rua de'it. Maibé asaun ida boot tebes atu hasoru liña ministeriál, hanesan Ministériu Saúde, Edukasaun, ita dala ruma ladún halo asaun diretamente hasoru liña ministeriál sira. Entaun, dala barak ita halo asaun protestu hasoru Parlamentu Nasionál. Pergunta mosu fila fali, tanba saida? No ita hatene katak isu kona-ba kareta Prado ne'e tinan-tinan sempre akontese. I uluk bainhira seidauk iha transporte, ita uza transporte tradisionál ka kuda sai hanesan transporte ida ba ita, para ita bá mai. Ohin loron, ita-nia Estadu, entidade kompetente sira sosa kareta, depois nia objetivu ida de'it. Ita atu uza hodi lori ita ba fatin ruma. Ita uza para atu hakonu ita-nia nesesidade loron-loron nian. Entaun, iha sosiedade, meius atu asesu ba ita-nia, atu hakonu ita-nia nesesidade sira-ne'e mak diferente. Balu dala ruma tenke servisu mate-an mak foin bele hakonu nia nesesidade sira. Balu seluk la presiza servisu. Balu halo servisu fíziku, balu halo servisu mentál. Entaun, pergunta sira ne'ebé mak ohin ita hamosu kona-ba tanba saida mak kada lejizlativa Parlamentu Nasionál mak sempre sai alvu ba ita-nia krítika ba sosa kareta Prado, polítika sosa kareta Prado. Saida mak problema iha Parlamentu Nasionál? Tanba ita sira-ne'e kuandu ita kritika beibeik, Parlamentu Nasionál liuliu deputadu sira sente la konfortavel, no mós subjetivamente sira la gosta ita. Tanba ita kritika beibeik sira. Nune'e ita-nia krítika sira-ne'e ita presiza elabora, oinsá para ita bele justifika, ita bele justifika tanba saida mak ita kritika Parlamentu Nasionál. Ho pergunta fundamentál ida-ne'e mak ha'u hakarak lori kolega sira atu bele haree kona-ba perspetiva akadémiku nian mak ida ne'ebé. Paradigma akadémiku nian mak ida ne'ebé. Segundu, saida mak Parlamentu Nasionál iha akadémiku ninia matan. Iha ita-nia vista, iha ita-nia komprensaun ba Parlamentu Nasionál mak oinsá. Terseiru, oinsá mak ita halo ligasaun, halo relasaun entre isu polítika sosa Prado ho prosperidade komún ne'ebé mak ohin diretór FONGTIL aprezenta barak kona-ba setór oioin ne'ebé abandonadu. Entaun, atu hatete katak, ba akademista, ita iha prinsípiu ida ne'ebé mak ita tenke defende. Katak livre no mós independente husi dominasaun podér. Ita tenke foti pozisaun ida katak akademista nia tenke sees husi kontradisaun forsa polítika ne'ebé maka eziste. Tanba akademista ou akadémiku nia nu'udar espasu ida ne'ebé maka influente tebetebes, influente tebetebes atu bele domina sosiedade. Entaun, ita presiza iha prinsípiu ida ne'ebé mak ita afirma katak presiza ita livre no mós independente husi dominasaun podér sira. Ita livre no mós ita independente, tanba ita iha kilat ida. Ita iha kilat ida ne'ebé maka importante tebes ba ita. No ita-nia kilat ne'e mak siénsia. Ita aprende siénsia independentemente husi ita partisipante sira, ita ne'ebé iha ne'e husi fakuldade oioin. Ne'ebé ita-nia kilat ne'e mak ita atu asesu siénsia, hodi bele utiliza siénsia ba dezenvolvimentu, no mós ba satisfasaun públiku. Ida-ne'e mak objetivu prinsipál husi akadémiku ninian. No mós ita iha kilat musan barak tebes atu bele uza. Ita-nia kilat musan ne'e saida? Peskiza, teoria, doutrina, livru, hakerek, no mós seluk tan. Sai hanesan ita-nia bala, ita-nia kilat musan ida para ita bele uza, hodi bele tiru malu, hodi bele tama iha kombate. Kombate hasoru saida? Kombate hasoru isu sira ne'ebé maka sai problemátika iha ita-nia sosiedade. Entaun, dala barak liu, ita la husu ita-nia an, ita ne'e sé nu'udar akadémiku. Ita-nia forsa mak ida ne'ebé. Ita-nia podér mak ida ne'ebé. No ohin loron ita iha ne'ebé. Entaun ita presiza rekoñese ita-nia pozisaun katak ita la iha podér polítika. No mós ita-nia pozisaun la hanesan ho povu baibain ne'ebé maka la asesu ba edukasaun. Ita-nia pozisaun la hanesan ho inan-aman sira ne'ebé maka to'os-na'in iha kampu. Ita mak loroloron ho livru, hakerek, diskusaun semináriu. Entaun dala barak akadémiku lakon konsiénsia hodi hatete ba nia an katak sosiedade iha problema. Entaun ita presiza mosu konsiénsia ida katak ita atu konsiente ka ita la konsiente, konflitu de interese entre ema ne'ebé mak iha podér no ema ne'ebé la iha podér akontese iha sosiedade. Ita akadémiku, ita atu konsiente ka ita la konsiente, eziste daudaun hela konflitu entre povu sira ne'ebé maka la iha podér, ou ukun-na'in sira ne'ebé mak la iha podér. Entaun pergunta fundamentál ida ba ita: ita-nia pozisaun ne'e ne'ebé? Tanba iha krize polítika sira, nia tendénsia, nia implikasaun, ema ne'ebé mak iha podér polítika, nia bele utiliza kampus atu asegura ninia podér, atu asegura nia interese. Ita bele haree iha eleisaun sira oinsá bele influénsia tama to'o nivel kampus. Hodi nune'e kampus tenke tuir de'it versaun husi ema ne'ebé iha podér. Entaun ita presiza hatete ba ita-nia an katak ita-nia pozisaun, ita la'ós iha podér polítika nia sorin. Maibé ita mós la'ós iha povu nia leet. Ita iha, ema temi nu'udar ita ne'e atu ba leten la bá, ba okos mós, ba kraik mós la bá. La hatene ita atu bá ne'ebé. Maibé iha kontestu ida-ne'e maka ita atu hatuur ita-nia an, hodi oinsá ita rekoñese ita-nia pozisaun. Será que ita bele halo buat ruma ka lae iha isu sira, iha problema sosiál sira ne'ebé akontese? Entaun, primeira coisa, primeiru pontu ne'ebé mak ita tenke rai, ita tenke kaer metin mak, mezmu ke ita la'ós iha pozisaun ema ne'ebé maka na'in ba podér, mezmu ke ita la'ós iha pozisaun povu agrikultór, povu kamponezes, traballadór, ita-nia pozisaun ne'e iha kampus, loroloron estuda, lee livru, maibé ita tenke konsiente katak siénsia ne'e nu'udar podér ida atu bele halo mudansa. Ida-ne'e primeiru pontu ne'ebé ita tenke rekoñese ida-ne'e. Segundu, ita rekoñese ona katak, ita hatene ona katak ita iha podér sientífiku ida, ita iha autoridade intelektuál. Maibé, ho autoridade intelektuál ne'e la natoon atu bele halo mudansa ba buat ruma. Ita de'it, ita labele influénsia ba desizaun polítika ne'ebé maka agora daudaun akontese. Ho ita-nia konsiénsia ba ita-nia pozisaun katak ita labele halo mudansa se karik kamada intelektuál mesak, ho ita-nia konsiénsia ida-ne'e, ita-nia rekoñesimentu ida-ne'e maka ita tenke unifika ita-nia an, ita tenke sadere ita-nia an katak só hamutuk ho ema ne'ebé mak la iha podér, ema ne'ebé mak la'ós, daudaun ne'e la'ós na'in ba podér, la iha podér, só hamutuk ho sira mak ita bele halo mudansa. Karik ita la foti pozisaun hodi hamutuk ho sira, imposivel, imposivel atu ita bele influénsia desizaun polítika ida. I dala ruma ita mout, ita mout ba lasu ne'ebé maka sistema, ita mout ba lasu ne'ebé maka ema iha podér fó ba ita. No ida-ne'e akontese iha prosesu movimentu universitáriu ninian to'o ohin loron. I pontu terseiru, ita kuandu rekoñese an ona katak la natoon bainhira ita hamriik mesak, nune'e ita tenke hamutuk ho povu ka ho komunidade. Entaun, ita presiza la'o, ita presiza hatoman an, ita presiza ita-nia peskiza sira, ita-nia investigasaun sira, ita-nia diskusaun sira, ita tenke alarga to'o nivel setór ne'ebé maka sai vítima ba desizaun polítika sira. Entaun, mekanizmu atu bele halo konsolidasaun no mobilizasaun labele iha de'it interna, maibé pelumenus oinsá ita bele lori isu ida-ne'e atu hatudu katak ita la'ós hamriik mesak, akadémika la'ós hamriik mesak, maibé nia ko'alia interese komún ida ne'ebé maka pertense ba povu. Ho ida-ne'e mak ha'u atu hatete katak saida mak sai ita-nia paradigma kuandu husi pontu tolu ne'e, ita kaer metin pontu tolu ne'ebé mak ohin ha'u hato'o. Ita-nia paradigma maka kritisizmu Ne'ebé maka ita tenke harii, ita tenke konstrui, no asegura para nia sustentabilidade labele iha de'it jerasaun ida, maibé ita harii kritisizmu ne'e sai hanesan eransa ida ba jerasaun sira tuirmai. Parese, ou com certeza katak, ita atu influénsia dezizaun polítika ida, la'ós iha ita-nia tempu, maibé bele mós iha dékada ida mai, iha períodu ida mai ita, jerasaun sira ne'ebé maka ita konsege kria eransa, fó eransa ba sira, sira bele iha forsa atu nune'e bele influénsia dezizaun polítika ida. Entaun, husi paradigma kritisizmu ida-ne'e maka ita bele bá haree, tanbasá mak ita tenke kritika Parlamentu Nasionál? Tanbasá ita labele kritika governu? Tanbasá ita labele, iha kestaun sira kona-ba sosa kareta, ita labele kritika orsamentu ne'ebé aloka ba ministériu sira sosa kareta, ita labele kritika orsamentu ne'ebé maka aloka ba Prezidente Repúblika sosa kareta Prado. Maibé ita kritika ita-nia alvu prinsipál ba Parlamentu Nasionál. Husi kritisizmu ida-ne'e ita komprende lójika ida katak ita kritika beibeik Parlamentu Nasionál tanba Parlamentu Nasionál sai hanesan órgaun ida ne'ebé maka formalmente nu'udar segundu órgaun soberania ne'ebé hatuur nia pozisaun nu'udar reprezentante povu. Entaun, iha lójika kona-ba demokrasia ninian, ema ne'ebé mak hanaran an nu'udar reprezentante povu, kuandu la iha krítika husi sosiedade ne'ebé fó podér ba sira, podér ne'e iha tendénsia boot atu sai autoritáriu, atu sai fasista, atu sai ukun ida ne'ebé maka uza kro'at, uza forsa, uza kilat, no mós uza instrumentu oioin hodi hanehan ema sira ne'ebé maka fó podér. Entaun, primeiru, Parlamentu Nasionál hanesan órgaun soberania daruak iha Timor-Leste. Entre primeiru órgaun soberania Prezidente Repúblika, segundu órgaun soberania Parlamentu Nasionál, terseiru mak órgaun ezekutivu, no órgaun soberania dahaat mak órgaun judisiáriu. Entaun, ita haree katak nu'udar órgaun soberania, podér ka lejitimidade polítika atu órgaun soberania ida bele funsiona, nia diretamente mai husi povu. Entaun, husi lójika ida-ne'e, ita kaer metin katak akadémiku ne'ebé unifika an ona hamutuk ho povu, entaun nia presiza foti pozisaun ida konfrontativu hasoru Parlamentu Nasionál. Só ida-ne'e de'it mak bele asegura oinsá sustentabilidade, konsiénsia polítika, konsiénsia krítiku sosiedade akadémiku ninian. Katak pozisaun ida konfrontativu hasoru Parlamentu Nasionál la'ós de'it iha problema-problema determinadu hanesan Prado no mós sira seluk tan. Iha ita-nia ezisténsia tomak, iha ita-nia natureza nu'udar sosiedade akadémiku, iha ita-nia moris tomak, ita tenke foti pozisaun ida ne'ebé maka sai adversáriu, ou iha liafuan baibain dehan, ita tenke sai mehi aat. Ita tenke sai mehi aat ba Parlamentu Nasionál. Tanba ida-ne'e mak tuir loloos, tuir loloos semináriu ida-ne'e tenke konvida, ou ita rekomenda, loron ida konvida Prezidente Parlamentu Nasionál, kria fórum ida para nia bele mai sai oradór prinsipál, no kria diálogu ida para nia debate, atu bele ezamina polítika kona-ba sosa kareta Prado ninian. Tanba ne'e mak la'ós kestaun prátiku oinsá ita tenke kritika Parlamentu Nasionál, maibé teoretikamente, natureza sosiedade akadémiku nia tenke foti pozisaun ida ne'ebé maka konfrontativu, pozisaun ida ne'ebé maka diferente. Nia nunka mais hatete ba Parlamentu Nasionál katak Parlamentu Nasionál halo buat ne'ebé loos. Nunka. Ita labele foti pozisaun, nein minutu ida hatete ba Parlamentu Nasionál katak sira halo buat ne'ebé loos. Maske sira halo buat ne'ebé loos, tenke hatete katak ne'e sala no tenke kritika. Só ida-ne'e de'it mak bele atu asegura oinsá Parlamentu Nasionál labele sai autoritáriu iha sosiedade, iha Estadu de Direitu Demokrátiku ida. Segundu, tanba ita kritika isu hirak ne'e tanba ita haree katak Parlamentu Nasionál la'ós instituisaun ida ne'ebé maka automatikamente interese povu ninian bele manifesta iha desizaun Parlamentu Nasionál ninian. Tanba saida? Tanba Parlamentu Nasionál kompostu husi grupu no indivíduu-indivíduu ne'ebé maka ninia pozisaun polítika no pozisaun ekonómika diferente. Ita haree katak, dala ruma ita komprende, teoria hanorin mai ita, ita lee livru, demokrasia hatete katak Parlamentu Nasionál reprezenta povu. Maibé kuandu ita analiza didi'ak, Parlamentu Nasionál kompostu husi forsa polítika oioin, ne'ebé maka ida-idak sempre asegura ninia pozisaun ekonómika. Tanba lójika husi funsionamentu Parlamentu Nasionál ninian nu'udar fatin ba kontestasaun podér, entaun, saida mak ita tenke halo nu'udar akademista ida? Ita-nia pozisaun mak oinsá ita tenke sai hanesan ema dehan katak fatuk iha sira-nia sapatu, iha sira-nia ain okos. Atu nune'e, ou sai hanesan ai-tarak ba sira. Tanba ita labele komprende katak Parlamentu Nasionál nu'udar órgaun ida ne'ebé maka bele hakonu interese komún ema hotu nian. Ita tenke halakon lójika ida-ne'e iha ita-nia kakutak. Atu nune'e pozisaun kaum intelektuál ka kamada intelektuál tenke klaru, oinsá maka ita bele foti pozisaun hodi kritika beibeik. Sai nafatin mehi aat ba sira. Kuandu ita la halo ida-ne'e, isu sira ne'ebé mak ita diskute, no mós ita-nia rezisténsia ka ita-nia krítika sira-nia sustentabilidade la iha. Tanba ita nunka mais foti pozisaun ida ne'ebé maka atu hatete katak Parlamentu Nasionál nu'udar ita-nia adversáriu iha kontestu demokrasia ninian. Terseiru, tanba ho kestaun sira ne'ebé maka ita aprezenta, Parlamentu Nasionál nunka mais sai hanesan espasu ba interese komún atu bele automatikamente bele mosu iha Parlamentu Nasionál. Entaun, Parlamentu Nasionál labele sees husi paradigma kritisizmu. Parlamentu Nasionál labele alerjia ba krítika sira. No mós, hakarak hatete ba kolega sira katak, kamada intelektuál labele sente la iha morál kuandu kritika Parlamentu Nasionál. Kritisizmu iha demokrasia ne'e nu'udar direitu, no nu'udar mós devér sidadaun ida nian. Tanba ita haree husi perspetiva direitus fundamentais, ita haree husi perspetiva konstitusionál, ita haree husi perspetiva direitu báziku sidadaun ida nian, ita haree katak krítika ba órgaun soberania ne'e sai hanesan direitu, iha tempu hanesan nu'udar mós devér sidadaun ninian. Kuandu ita la halo krítika ba asuntu sira ne'ebé maka foti husi órgaun soberania, ita lakon ita-nia direitu, no mós ita la kumpre ita-nia devér nu'udar sidadaun. Tanba ne'e mak ita labele sente katak ita lakon morál, ou ita la iha morál, bainhira ita temi órgaun soberania ida, ou ema ne'ebé maka asume kargu polítiku ida, ho liafuan ida ne'ebé maka temi sira korruptu, temi sira na'ok-teen, no seluk-seluk tan. Tanba demokrasia nia funsionamentu, nia tenke asegura konfrontu entre ema ne'ebé maka fó podér, no mós ema ne'ebé maka ezekuta ka jere hela podér husi povu. Demokrasia sei labele funsiona kuandu ema ne'ebé maka iha kraik, iha okos, la halo ezersísiu ba ninia direitus fundamentais sira. Tanba ne'e mak atu hatete katak kritisizmu sai hanesan ita-nia arma ida, ho baze siénsia. Por ezemplu, sira ne'ebé maka iha direitu, sira ne'ebé maka iha siénsia ezata, sira ne'ebé maka iha filozofia, hetan siénsia sira-ne'e para uza sai hanesan kilat ida hodi harii ita-nia kritisizmu perante órgaun soberania sira. Ho ida-ne'e atu hatete katak Prado ne'e kestaun ne'ebé mak sempre ita diskute beibeik. No ita hatene katak iha fulan hira liubá, Parlamentu Nasionál, liuhusi sira-nia orsamentu privativu, orsamentu privativu Parlamentu Nasionál 2025, sira aprova ona sira-nia orsamentu privativu ida-ne'e, no integra rubrika ida ne'ebé maka atu aloka ba kapitál menór, kapitál menór ne'ebé atu sosa kareta Prado, ho osan montante 2 milhões resin. Millaun 2 resin. Ne'ebé maka sira aloka ba kapitál menór, iha sira-nia orsamentu privativu, atu bele sosa kareta Prado iha tinan fiskál 2025 ninian. No orsamentu ne'e agora daudaun iha jornada iha hela Parlamentu Nasionál, no mós sei diskute iha tempu badak nia laran. Entaun ita haree katak kestaun Prado, ka kestaun polítika sosa Prado, ne'e hanesan buat ki'ik ida entre problema sira ne'ebé maka akontese iha Timor. No polítika sosa Prado ne'e sempre idéntiku ona ho polítika Parlamentu Nasionál ninian. Maibé sosa kareta la'ós de'it iha Parlamentu Nasionál, iha governu, iha órgaun judisiária mós sosa kareta ba juís sira, ba majistratura sira, no mós iha órgaun, primeiru órgaun soberania, Prezidénsia Repúblika mós sosa kareta ho marka oioin ba kargu polítiku sira. Maibé, tinan-tinan ita haree katak polítika sosa Prados ne'e idéntiku tebes ho Parlamentu Nasionál iha kada lejizlativa. Maibé ita haree katak Prado ne'e buat ki'ikoan ida, ka buat parte integrante ida husi problema ne'ebé maka boot tebes iha sosiedade. Tanba ne'e mak kuandu ita ko'alia kona-ba Prado, no mós ita-nia análize, ita diretamente kona-ba bele ka labele, ita sei mout iha konflitu entre relasaun podér entre ita ne'ebé la iha podér ho Parlamentu Nasionál ne'ebé maka la iha podér. Tanba saida? Ohin pergunta prinsipál ida ha'u mosu katak, se ita dehan labele sosa kareta Prado, oinsá maka ita bele halo mudansa ba desizaun polítika ida? No ita konsiente ita-nia an ona katak ita la iha podér polítika. Ita la iha podér polítika atu bele halo mudansa ida diretamente, ho influénsia direta ba Parlamentu Nasionál. Maibé ho siénsia, ho konsiénsia ne'ebé maka ita iha, hamutuk ho komunidade ita bele halo mudansa ba desizaun sira-ne'e. No ita haree katak polítika sosa kareta Prado ne'e iha ligasaun, iha relasaun ho priviléjiu públiku ne'ebé maka asegura husi lei hotu-hotu. Sosa kareta Prado, ita mosu pergunta ida. Tanba sá mak to'o desizaun ida Parlamentu Nasionál sira tenke sosa kareta Prado? Iha razaun sira ne'ebé maka dala ruma Parlamentu Nasionál fó ba ita maka, primeiru, sira dehan katak tanba lei fó dalan. Segundu, sira-nia razaun maka tanba viatura sira, kareta sira durante ne'e iha kustu manutensaun boot tebes. No terseiru, tanba kareta sira-ne'e atu utiliza ba fiskalizasaun, ka ba kontaktu eleitorál no mós sira seluk tan. Entaun, ita-nia análize ita haree katak, la'ós kestaun polítika Prado ne'e mak sai prinsipál. Maibé iha polítika Prado ne'e nia kotuk, saida mak ita tenke diskute. Entaun ha'u hakarak lori ita atu haree katak iha priviléjiu oioin ne'ebé maka sistematikamente Parlamentu Nasionál aprova ho sira-nia podér polítika ne'ebé sira iha, sira aprova priviléjiu oioin ne'ebé asegura husi lei. Rezolusaun oioin kona-ba direitus subsídiu ba deputadu sira. Foin lalais iha tinan ida-ne'e sira halo primeira alterasaun ba rezolusaun Parlamentu Nasionál ninian atu kona-ba, ne'ebé ko'alia kona-ba subsídiu ba deputadu sira, kona-ba sira bele hetan direitus regalias oioin, hetan rezidénsia no mós seluk-seluk tan. Aleinde ida-ne'e iha lei pensaun vitalísia, no mós ida mak desizaun sosa kareta Prado. Entaun, dala ruma ita mout ba fenómena ne'ebé maka aparente, ka nia mosu iha ita-nia oin. Ita-nia análize akadémiku, ita tenke hakat liu ida-ne'e hodi haree katak iha desizaun-desizaun ne'ebé maka sistematikamente Parlamentu Nasionál foti, ka Estadu foti, sai hanesan priviléjiu públiku ba deputadu sira, ka ba Parlamentu Nasionál sira, atu sira bele ezekuta sira-nia osan kada tinan ba sosa kareta Prado ou laptop no mós sira seluk tan. No ita tenke konsiente katak priviléjiu públiku ida-ne'e nia sempre mai ho kondisaun. Tanba iha kondisaun entaun lei fó dalan atu bele iha priviléjiu polítiku ba sira ne'ebé maka na'in ba podér. Kondisaun saida mak sai hanesan baze atu nune'e mosu priviléjiu polítiku iha Estadu ida? Kondisaun mak relasaun sosiál de podér. Tanba iha relasaun sosiál de podér, iha konflitu de podér entre povu ne'ebé mak la iha podér ho Parlamentu Nasionál ne'ebé mak iha podér, mezmu ke podér ne'e la'ós sira-nian. Entaun, iha konflitu ida-ne'e, podér ne'ebé maka sira iha diferente ho interese povu ninian, hodi nune'e sira asegura liuhusi lei, liuhusi desizaun sira atu bele aprova planu, programa, orsamentu ba sosa kareta Prado ou laptop sira. Husi kestaun sira-ne'e, ita haree katak iha ita-nia análize akadémiku, iha ita-nia análize ne'ebé bazeia ba kritisizmu akadémiku, ita haree katak relasaun entre povu, entre komunidade ne'ebé la iha podér, no mós sira ne'ebé na'in ba podér ka elite, ita foti konkluzaun ida katak iha konflitu de interese entre povu ho elite sira ka entre povu ho ukun-na'in sira. Entaun, saida mak ita tenke halo nu'udar akademista? Ita tenke konsiente ida-ne'e katak fora husi ita-nia konsiénsia, fora husi aula loroloron ninian, fora husi prosesu aprendizajen ninian, eziste hela konflitu de interese entre ukun-na'in ho povu. Entaun ita presiza atu ke'e konflitu de interese ida-ne'e, la'ós de'it iha isu kona-ba Prado, maibé ita arranka husi isu kona-ba polítika sosa kareta Prado, depois ita kestiona asuntu estruturál sira ne'ebé maka hanesan ohin diretór ezekutivu FONGTIL hato'o mai ita. Tanba ne'e mak husi ne'e ita bele subliña papél prinsipál sosiedade akadémiku ka kamada intelektuál ninian mak saida. Husi ángulu kritisizmu, husi ángulu, husi paradigma kritisizmu ninian ita haree katak kamada intelektuál primeiru presiza konsiente nia an, segundu, sira tenke kaer metin nia pozisaun ida ne'ebé maka diverjente, ka sai hanesan mehi aat, ka tenke iha pozisaun ida ne'ebé maka konfrontativu ho Parlamentu Nasionál. No mós, pozisaun kamada intelektuál iha kontestu demokrasia, iha kontestu demokrasia kontrolu sosiál ninian, ita tenke sai hanesan opozisaun extraparlamentáriu. No ida-ne'e mak dala ruma difisil tebes, oinsá ita bele harii opozisaun extraparlamentáriu ida. Hanesan ohin saida mak diretór ezekutivu hatete mai ita. Oinsá ita harii aliansa ida ne'ebé sai hanesan opozisaun extraparlamentáriu. Opozisaun extraparlamentáriu la signifika katak ita iha partidu opozisaun nia fileira hodi kritika bankada governu no mós órgaun ezekutivu. Opozisaun extraparlamentáriu, iha lian Indonézia ema temi nu'udar parlamen jalanan. Semináriu, diskusaun, mobilizasaun, konsiensializasaun, ida-ne'e sai hanesan meius ida ba opozisaun extraparlamentáriu. No ita fiar katak só opozisaun extraparlamentáriu ida-ne'e maka bele hamoris diskusaun sira iha nivel komunidade, atu komunidade sira bele konsiente, oinsá bele ko'alia kona-ba sira-nia direitu. No mós, ikusliu atu hatete katak ita-nia krítika sira, ita kritika de'it kona-ba Prado, ita rekoñese katak sei labele halo mudansa boot ida ba desizaun polítika sira. Maibé husi krítika sira-ne'e, ita afirma katak ita iha konsisténsia Atu nune'e, oinsá asegura ita-nia pozisaun ida livre, independente, no krítiku, konfrontativu hasoru órgaun soberania Parlamentu Nasionál, atu nune'e bele dinamiza no kondisiona mudansa sira iha futuru. Tanba, hakarak hatete katak, iha ne'ebé de'it, kuandu kamada intelektuál la preparadu, ita sei lori Timor-Leste ne'e ba rai naruk. No iha sosiedade, kamada intelektuál nia asume papél importante tebes hodi halo mudansa. Iha istória hatudu oinsá mak rezisténsia hasoru husi kamada intelektuál sira. Entaun, karik kolega sira dúvida kona-ba papél kamada intelektuál sai hanesan vanguarda, sai hanesan pioneiru ba mudansa, ita-boot sira bele konsulta istória rezisténsia Timor-Leste ninian, ou istória nasaun sira seluk, oinsá hahú ninia rezisténsia. Ha'u hanoin katak essai ida-ne'e la natoon atu bele halo aprezentasaun. Iha ideia barak ne'ebé ita bele diskute, maske ida-ne'e la jurídiku liu, ou karik polítiku liu, maibé ida-ne'e mak ita-nia papél. Ida-ne'e mak ita-nia papél, oinsá maka ita lori ita hahú husi paradigma sira molok, tanba husi paradigma, ho paradigma perspetiva ida ne'ebé maka luan, mak bele asegura sustentabilidade movimentu universitáriu ninian. Ita-nia movimentu, ita-nia krítika kuandu mout de'it iha situasaun pragmátiku, populizmu, ida-ne'e sei la sustentavel. No ha'u fiar, kuandu kolega sira sai husi fatin ida-ne'e, ita sei haluha ita-nia prinsípiu nu'udar akademista. Tanba iha tentativa oioin ne'ebé maka bele halo ita monu lalais ba situasaun sira, balansu oioin ne'ebé maka elite, podér, atur mai ita. Ha'u hanoin, ida-ne'e mak ha'u hato'o, karik nia karakter ajitativu uitoan, maibé fórum ida-ne'e nia karakter tenke ajitativu duni, atu nune'e bele eleva konsiénsia krítika. Obrigadu.